Deithor Police Station kaparlo Sarthe Rongpi arong along kedo inut Adivasi akhei Pitu pu achor aphan tove porphai hini malom ingnam angnar apran armudet. Habit ajo kedo athai kave lapen kachopan athai kavedet anjok ingnam ingnar rong ajo anta kikru hak ajok hem kaphalangno monit apran ke-en abirta ke ilitum kaiketa arjulong verlo. Lason thakthaksi Deithor Police Station kaparlo Sarthe Rongpi arong along kedo inut Adivasi akhei Pitu pu achor aphan tove porphai hini malom ingnam ingnar apran armudetlo. Birta kelong ateng ke Pitu lapen achor alanglitum ningkan kep anbak Anderson Singnar atum ahidi longle ajosi kehonpi. Lapen ladaksi chongdat bom pen amethang chepareng-ilo. Latum asomar ta ave, lapen thang valid documents ta ave pusi pachini. Laso ajok amen akur ta chini vangve pusi lam rihing pen kachingki ahut pherangke aphan birta nangpale. Tove ajo arve kejangpik ajok ahokpet alam chini pameme. Seta porphai isi lapen porphai hini angbong pusi honthepon. Halapu Pitu pu amonit ta kamatha kesung angbongsi do. Atheke kedoji ahem anta ingnar phalangno pi-et khangjanglo. Lapen isi kamanghumeme abangke lapu henlo je ingnam angnar pen apran kedam nang atum dopiklo. Seta pini arni anta sorkar pen thang akerap ave. Bangso akesung kepho lake Northern Range Dolamara angkang Deithor beat arlosi alam ke keklang. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.